chicos, nuevo video. Yo soy Aranza y hoy estoy con mi prima Miranda. Yo fuiste a pintar. Yo también fui a Crayola y, o sea, chicos, me fui de shopping. Fui a Zara y toda esa cosa. Fui a 2 parques. Yo tengo unos slime already. Chicos, era lo que les queremos decir, era que, bueno, el video de hoy se trata de cómo conviertes masita moldeable a slime. Nosotros las masitas moldeables que nosotros tenemos son de Crayola, napkin, ok, ya, toma la mirada. Estas masitas que nosotros tenemos son de Crayola, dice Magic Model. Y bueno, nosotros usamos estas para hacer slime. La mayoría morada de la mirada azul y bueno, vamos a abrirlas. Pero déjame buscar ya tenemos 2 slimes already. Ok, chicos, ese de eso. Aranza se va a buscar purple. Chicos, ya la abrimos. Vamos a sacar las masitas. ¡Wow! My purple. My blue. Bien, chicos, es una masita como moldeable. Es como moldeable, chicos. O sea, se rompe. Mira, mira. Se rompe. Se rompe. Entonces la vamos a convertir en slime. Va a ser con un solo ingrediente. Pueden creer, con un solo. Jabón transparente. Eso es todo. Para convertir en slime. Yo estoy usando la marca esta. Es la que más me está sirviendo, pero ahorita. Chicos, vamos a amasarlo. A ver. Primero, chicos, primero que todo, no podemos echar el jabón de una vez. Debemos amasarlo, pero chicos, Miranda, hay que amasarlo, amásalo. Debemos amasarlo hasta que se compacte con nuestras manos. Y cuando ya esté ahí medio blandito, le vamos a echar el jabón. El mío ya está. Ok, de Miranda está medio durito, pero bueno, está bien. Lo vamos a abrir muy bien. Para que no se derrame sobre el jabón. Mira, está emocionada, no sé por qué, pero ahora vamos, ya le echamos el jabón bien como, pero es como no queda. Y de mío. Bueno, chicos, ahora vamos a mezclarlo. Lo vamos a agarrar con nuestras manos. Lo vamos a mezclar. Se nos van a poner las manos de color morado y azul. Porque, o sea, la masita colorante. Ya a Miranda se le pusieron las manos azules. Miranda, pero amásalo. A mí, un poquitito, no tanto. Así tengo las manos muy jabonosas, pero el jabón no saca espuma ni nada, no saca espuma. Y chicos, miren cómo ya se está estirando. Ok, seguir la masa. Tu mano está purple. Mine's not purple. What? Mine's not purple. Chicos, miren, ya lo amasé por un rato y miren cómo ya está. Chicos, está muy rico, ¿verdad? Está muy rico. Está muy blandito, chicos. Miren todo lo que se estira. Solamente con el jabón. Estira un montón. O sea, antes de que se partía todo. Y ahora mírenlo. Aquí les vamos a mostrar un ejemplo de before y after. Yo tengo otra bolita. Yo tengo otra igualita y se las voy a mostrar. Bien. Chicos, mío está listo. Ok, les voy a mostrar. Before y after. ¿Vieron la diferencia, chicos? De esta cosa dura que hasta rebota y todo. Y esta Esa es de mío. O sea, miren esto. Le vamos a mostrar los otros 2 slime que ya hicimos. Mira, le vamos a guardar este. Let me see your slime. Que no lo podemos guardar sin que sepamos que está listo. Chicos, eso fue todo. O sea, tan sencillo. Qué sencillo es hacer un slime. No se deben complicar por ir a la farmacia y comprar el poder y le quedó listo. Se lo puedes hacer con todos los ingredientes. No necesitas gastar dinero en algo que ya tienes en tu casa y hacer slime.
Si no saben, métanse en mi canal que les va a pasar todos los días les voy a pasar nuevos videitos de recetas de slime. Porque saben, me han dicho mucho los Ay, Dios, les están echando plomo esos desmadrados, ¿ah? que les encanta el slime. Entonces yo les estoy sacando muchos videitos de slime. Ok, chicos, ya les mostramos una de Miranda. Mira, muestra ese. Y aquí tenemos otro, chicos, que lo acabamos de hacer todos ahorita. El de Miranda es azul. Se está pegando todo en el papel porque está ¿Aló? súper sticky. Hola, mi linda, ¿cómo estás? Para que vean Bien, mi cómo amor, Dios te es bendiga, mi el amor, y rojo los que yo ángeles te tengo. acompañen. También Nada, aquí es sentada en la súper mesa viendo lo de las noticias de allá de Venezuela, que va aprendido eso. Este también está muy Están, Aranza y Miranda están haciendo unos videos y Alicia está por ahí. Que fui con ellos para Florida para no quedarme aquí. A ver. Ahora, Entonces, chicos, bueno, también nos tenemos sentamos, ellos se metieron al otro relleno y slime. Jenny y yo nos sentamos allá Yo afuera. tengo, con el este azul carpal. como el de Miranda. Miranda tiene uno amarillo. Este fue el primero que Aquí hice. está. Tengo muchísimos slime, pero de estos Entonces estaba trabajando porque en la mañana no le salió nada y estaba desesperada. Y entonces se fue a hacer unas cosas y ahí le salieron otras más. Y si le ponen durito le pueden echar más jabón y esto queda como nuevo. ¿Y vos, mija, cómo te ha Me ido? encanta mi slime, chicos. Están súper buenos. Ahora le vamos a meter la amarilla en Miranda, ¿ya? Qué bueno. ¿Y hoy tuviste clase? Hola, mi. No tenía de Yo todos no los tenía colores, ni tenía como naranja una bebé también. y media aquí porque yo dije, a lo mejor está en clase. Está para De un mostrárselo. lado es finito así y del otro lado es mancha. Nos fuimos como a las 2. Tarde. Como las 2, para las 3, algo así era. Ah, bueno, imagínate, yo miré el reloj y yo dije, Dios mío, ya si volví a entrar ya no puedo hablar con él. Jugar con mi slime, ¿ok? No, yo que te llamé ahora, Chabela, yo le escribí esta mañana que me llamara, que agarrara el teléfono, hablé con José y le dije que agarrara el teléfono. Entonces, me llamé, voy a yo buscar no sé si era que no tenía megas o mamacitas qué coño así era. para Lo cierto es porque la llamé por que las Messenger, coleccionemos así. que ahora la llamé y no estaba, Rafito me dijo que la llamara más tarde. Y bueno, chicos, si el Voy a video de hoy esperar les ha más gustado, tardecita para recuerden llamarla. like y recuerden suscribirse en el botón Para hablar de con ella. abajo. Hasta ¿Y un estáis próximo trabajando qué, Uber? video.